viewers, hejan ago bekkune? Aja gorong bekkune gom ago. Iyen ole bisudbaror mane dibucche time-or video. Te iyot amar ekko sindire elo, te hongotte sindirebo fridge-ot thade thade mane sibe pani patte patte ekkena panucche oi jeyegoi, jeredi hongotte habong, habile bekkune hebong. Te ei ta papayo iskulottun ecchegoi. Te ami iyot bekkune enjoy guri her te Te ami dibucche bhat heyede, aju boda hola gocchong, muris peyej dinei di, te iyot sabalang dinei di, daga sini toyon, mane beroj, ar iyot potol baja gocchong. Te rani puriyo hongotte ekkena feno boye hangoi ei. Tar poredi bebe jehetu ecche, bini sol elak, te bini sol bije toyong mui. Te bini sol bije toi tai pide hebonge ai. Ei mui suguri hudi dongor, bebere suguriyani hei pureye, te ibe ole pijedi gum jatte, te mo loge hoda hobatte ecche, sange gum jeye te. Te ami jebongoi ekkena sado ugure, sado ugure jei ekkena view an sebongoi, hidikke age boyer bar, mane aram lagede ai. Te iyen ole mui benne doi dong iyan, iye sumedar siyen sigon olokke. Te Songita hotte siyen hingiri a, mane mui do no degong sidikke. Te tare holunge, te tui sa sale. Te se pagedi tomare ekkena degei dilung. Ami sado ugure udinei se view bo, sero hittedi buyo pam. Tar poredi ekko poro age, mane hub dol lagede ai belle time-ot boyer bar, ei se gacchuno lorodon, dekteyo dol, mane hi hodong ar. Tar poredi so, tar holunge siyen bekkan hula baji dong, tar poredi te senani lagar te. Mui honge lage sa, hidikke lage huli hulai se sa. Te siyen noi te ekkena lagelo, ekka fajlami gurilo. Tar poredi mui gelungoi aro bebere honge, karon belle jehetu oye, pideyani banebong, dibucche guri guri gurai toyonge ai mui. Tel di. Te ibe olo sukkurbaro video, ei bebettun ekka pani heyong, tomare ekka jibeye degilung. Tar poredi ei so bebe iyot boi age. Hi siyeni hi? Kukur. Hey viewers, ecche te mo video bo idduroi, dega obo aro next video, ikko nuo vlogot. Te bekkun gom theyo, tata, bye bye.